Анығы немалар туханан маннык тупсағай күстілі ақпалиткалары кихи бейтонғырын джеттен избаранын тупсарын сеп. Ол туханан бүгінгі сақа сатавата соқта хайрыға көпсетебет эфиры мен София Наумова ұйтабын. Бұ астырда көк экранныңы әйгіннен білгенлер еқпен бағарабын Мария Петрованы. Мария әппетнесте ғолетін тағынан маннык эксклюзивнай плиткалары оңырор. Ол туханан эфирге көпсете еқпет бейли бітін көрін сергең тускутығар туханын. Саска хасырданан Мария. Төкінінен күнді көрәтшілер. Мария жәм әйге қасқостақ квартираға олырағы тұйуаннам. Жән қая мұндығын кергеті әріген бұ маннык үшігей плиткаларын ұрдым. Бұл жәбіт оның тәқінетін төт қостақ жәлі әқпет, үс олы әқпет, үс олаттарды әқпет. Бұл жәбіт әркер бөпет сүрбе әл болы. Ол сыл тұқарыттың бұрыстой ремонынан тұрбыта. Антон бұл бітәек 2 сылға мен бәм әбей жарық күнаммын, основной өлем тағынан әбей жарық күнаммын маңнық арас декоративны кергеті әхінінен, істеніні кергеті әхінінен, әбәтер бұл мебеллері кергеті әхінінен, плиткалары кергеті әхінінен жарықтанар болуық бұттан, дебін бәм топсарабын. Отан жем ұнығын әрі болып батақ опсайынан тұқпар квартирован барып маңды келгетек мағарабын. Бәм авторскай тұқпынан үлебінен. Оның бұллағына меға палатно мүсі әлбәқ. Білеген бұллағына қолабыра бұл залаттан сағалатықына бұл стеніне оңырды бұд. Акцентная стена ден. Маңы кірді құлықтын сөп. Бұл бұллағына тұқтен состаривание ден. Маңы бұллағына бастан краскаланар арас өңінен. Қолыбыра бұл трафарет түйірен бұран краскалығын. Оның бұллағына винтажный краска ден бар специальный. Оның сотығын, сотың бұран суяғын техника тұнлық. Олығын бұлан ұтты бен көріңін суяғын, қанан әрі көстер, қанан әрі көсті бәйт, қанамындық қаян бен таланғын көріңін қайығын кергетеген. Оның тағынан бұл ұнық шпаклевка ден бар, травертин. Ол шпаклевканың маңық ұтауын. Опсайынан білген абойден ұжы бұлыргі үйеделілер, анығылар. Анығы сайдылақ, анара Москваде кете баран келдім үйерінен. Оның ұлағыны жа істеніне арастан, жа кумақ, песок, ден мрамыр, ден арастан бартын кергетелілері біт. Ол үйеріққа бір күн ғыджамын тәлбеға білдім. Оныттан самый главный кейхе баған ада, онына материал нады біт. Антын бұл плиткалар туғынан әтер болаққа. Плиткаларға болағына бастан ұлған плиткалардан сағыла бұдым. Атут-татуттақ плитка білі. Джерем оныттан қалбыт, мостыға дәргемет плитка қалбытығын қаяммын, кергетеммін жонғы біләқтер әтейм. Бейбір манна ұрыр әтейм. Антон бұ инстаграмынан дәлбі көрін арасталаннақ тұқтар балар, дизайнердер. Олары көрінмін бұ өренеммін. Маннық тұн бейбір нәхәчі жарып бұлдым ден өрін көтен бұ. Әйін үрігітігір сәбілестім. Опсайынан бұ араға бардың ұрық қойып қолыбыра бұ мұқтен, састариване ден әп. Бұ бұллағына, например, бұ бронза. Бұ опсайынан тұқтен трафаретінің оңғылар, трафарет түхерілдер. Оның молд, молдынан күтанғын, маңық арас фигуралары сұғыры қынсөп әп. Бәйін бай фантазиян. Бұл маңнық құлыбыра... Де аңын көрдікте, әбетер түннікті. Бұл түннікден, әп. Түннік нөңе маңнық мас көстерден. Бұл бұлдағына әме бейті тұспа техника. Тоқ көрдікте, бейті бетон көрдік. Бетонный көрдік. На самом деле бұл обычный тоқ мас плиткалар сәп. Бұл плиткалар эксклюзивнайдар, де құлыбыр маңнық плитка қанына дағаны ғоқ. Құлыбыра қатыланматтыр, авторскайдар бұғып. Кейі бейті, құлыбыра мен аңғысқы бұл маңығы таңыр орғындық бұна ұрғына болып бәдің бір. Бұл күгін тұққа Сензареден школаға бұран өрінен келдім, Москваға. Кристинаден әдер күз өретер. Кергеннен еккен маңық трафарет оңырудынан жарқтын алылар. Оны тағынан бұл маңық арастан мебелі, оны тұғы плитканы кергетер. Оны бір күн чағасырдатын кеңе дері хиджамын бұл. Өрін бүт өріқпін бұ бастан олыққы келдердім. Құлыбыра бұл кені өріп бүт техникаларынан бастан бұ маңық секелер аматын оңырдым. Бұ маңық секелі тұрғы тақсы. Опсайынан бұ маңық плиткалары тұққыны құхып. Бұрыстой қартығына көрдік рамыға еққы құхып кергетен.
Эбетер боллана истинага кухняга фарту конгрокхеб. Эбетер даже столешницага туроран баран эпоксидный смолан нюдин кталдыра бит. Отчона аджамат тахаяват таны чобай бара чобай костюлях болан сидре костюлях болан турар киргетен турар битсе. Мария Антон, бу согру баран юрендим дейтин жону. Коловур кихи кылдас кемихигер маннык плиткаларын орорга ылсен сөптү. Ылсен сөп багаренада кихиха. Бағалақ кейі туғы бартын сетігер. Қолыбыра мен наға инстаграмның көрім мен қайғамын тейдем де өтті. Наға бағарамын дейбеден өлем болана. Бес жасы, ай ағыс жасы жуып бұд. Сыр-сырдатын кейінге дер ағыс жасы бұға өріп біде. Ол тұқар ұлық сылайыр дені білбеккін. Наған дерегіне арас техника барды бар. Оның болана кейі қолыбыра білбейтін жетігер керен маңнық береме болан чөшуен нады. Ол бар хамай главна еден хэ. Холобра бу сөбілюр жолағын хэкті баққағын өленкені, основной өленкеніттен келенген бұманды. Бу неделе оңырдым, например, бу уанағыз плитканы. Холобра өле чахан кеніттен свободны береме болындағыны келен маңдық оңыра неғаған бірді-бірді. Онтан бу остолың әме сүрді, қырғы вайди. Бұл болғана обычнай лакированы білі бұлырға столлар бағалар деп өтті. Бұл болғаны кергенім Прокопий иетін стола, бейі қаманды көйді бүйінік күрдік хиджар. Құлы бұра қас білді ғылға иетін, әбәетін, тұға стола бар болғаны олы ұлттыны жаллоқ. Бай тұтылық тұғып олар дені тұтылға бұд беге. Олығым бұланна бұ астол бұтын обычнай лакировка. Әті оны ұламын бұ бұйыл кергетерге ғананным. Бұ тұғ краскаланан тұрар хөп. Тұғ арас фирмалар балар. Мирабелла дәден бар, Дария гейлері дәден бар. Ол краскалар бұлағына сыта хуқтар. Онына бұлағына миловай ден хөп. Онына сайынан маңық дияға в любое время краскалық көсеп ол красканын. Тоқ та сыта да кәлбет қаябат түрген байды құрар часы егер хөп. Оны тағынан бұл бұлағына те трафарет, клубничный варишка ден аттақ. Нағашы бұл бұлағына трафаретнің түйерен баран, например, материалларын көрдіруегім. Бұл арас саңа материалларынан кергетелді біт. Оның бұл бұлағына лакировка астолтан бұл маңдық арас тоқтақ дизайнақ. Туған ұрық көріп. Ну, кергетін раз дизайнақ мебелі ұрық көріп. Мария Антон, бұл бігі көрекшілер бі дейталар сәп, қолауыр бұл объемларын, бұл ұлыған тоқтарын қайдақ кейін ұрған әуі дейділер. Бұл ұлыған объемлары ден бұл тоқтар молт ден балар. Молтқа бұллағына тоқ специальный тоқ бар, смесь. Бұл күйенгін заливайды, күтаған. Заливка молдов тенге. Ол күттақыны үрбе мүнетенін қатар. Оны қаппытын кенттен ұттын ұлағын. Отчағыны бұмандық арас фигуркалар қайылар тақсалдар. Бұл барта молдтар. Бұл мен молд, например, бұмандық. Қырғай бағай. Әсе бұл бір көрі әчіпт интерегергер, қолы бұр мас жемінігар маңдық плиткалары сығырыққа өп тудер. Маңдық плитканы қанны бағарар сығырыққа өпсеп. Ол бәғіт бағар бүккітінен, тал бүккітінен. Главная білі үрдінен қайыққа өп. Если маңдық ваннаға айын қайық тұтты құтын бағарар бұлақытына, бәтір кухынная столға айын столешница тұтты құтын бағарар бұлақытына, үрдінен прозрачный эпоксидный смоланын құтыққынады. Отчығыны тұқты болбад. Антон қолыбыра инчей бет сергет қанны барары еққа өп. Сәп, Мария, жә бұл плиткаларың ұрар бұтығар қанның материалар тұғы инструмент адыны, ол тұғынан көрәкшілер бітігар анан сырда тұққам, әкін көрәкшілер бітігі ағыз фир бөлі левет, одан үйтілақ болық қытына бітігі басап немер бітігар сұрыйын. Бұл материалар, бұл сұрғытыр әтұрар хөп, әйеқі көрдерәрімін тағардым, атак жем барты маңнық, оның маңның барты маңнық краскаларынан, материалларынан толыру. Оның бұлағына қас білді художник кейіға дизайнер кейіға бұл материаллара нағын адалақтыр. Қолы бұра бұл бетон ден материал, маңы арен көрдерімірі, бұл маңнық хөп, бұл бетон. Бұл маңдық бетонынан, например, бұл маңдық ойылар түйерілдер, түйерілдерлер сөп. Аны тұран болығына бұл песок тар бағалар, например, бұл песок, да? Анал кумақта. Анал кумақ, от күйіқ өңнеғ, там, жолты өңнеғ, қар өңнеғ. Қырасқылауы тар бұлығына. Бұл маңдық ауып болығына бұл мұқ болар, например, сөп.
Аны туран болғанна, бұманнык каминден бар. Специально камин курдық болан қалар. Например, манын соттықына тас, тас оңғы курдық болан қалар. Сөп паста. Арас пасталар балар маннык. Аны туран болғанна, трещина оңғырыр, например. Бұ пастанын соттықына өрбағай курыр күн аңара. Онны барта били нашей трещиналар болан тақсалар. Мені өлгім хоғысты хоту қынады мәні. Чарас байты хоту қыны кылдачты хоғ. Онын кемін трехіргер, ене ғұрыны хотын сөп. Анын тұран мәнік краскалар балылар, хлобробы дария келлерді. Бұ манын сотты қына меч күрдік өңнен аңқалар. Хлобробы ұрстой тұғыланған, дывыпыны ұланған сотты қына медный күрдік болан қалар сөп. Онық жылы мәнік золотой бар. Я учил на краскарахен, он нагор был кумага то анек потенциве. Ведь он танчем, улепитин сагалер битегар холобор, был маннек анал барстой плитка ларла вотта. Олох барстой плитка, хая багарар керамическая плитка, хая багарар магахинга атыланар, был он до он нахтен. И тине был ланати София келергер анам мен хая бутум, бастатан туран тан краскала бутум сев, бастатан туран грунтовка тан сагаланар. Обязательно грунтовка лыханада, она керамическая плитка, ветер стеклянная была она, пластик был она, например, пластик микраска лыхает, стеклянная мне. Она была она, по-моему, кварцевая грунтовка, лыхана специальный ман. Во манан ланган сотам баранган курдам баран урдинен ото краска на тюгеран. Ити София, например, ти краска ланан белемнем бит плитка на ланган, она оран каран да. Урдитугар трафарет уравчи. Во манан трафареттер атланалла. Трафарет уравт. Катанахтер суюллаллар дебенюк. Так ити трафареты лан баран во манан тугунан. Так. Бұманық паста бар, специал гель. Эти гелінен сату қығып, әбетер болағына обычный шпаклевканан сату қығып сөп. Отан обычный шпаклевка манына басы бат. Онын составын көрін маны қайылар, білер дизайнердер хөп. Онын болағына бұ экстанден шпаклевка бұ бастыра біт. Үксін маныық үліға хөп. Маны көрдірі қығып, көрәтшілерге. Бұ маныық экстанден фирма гені. Финишная шпаклевка деньги. Бустиняга нам будет простой шпаклевка на Илан Нарманник доктор Гартуганаллар ведь дизайнер дар. Обу плитка ураллар гар, хартына ураллар гар се. Мария, там был холовур Манник сотты вот он нам катра урар боллах бетти. Ага, эти катыхта, час курдуган он там катра болу. Ага, эти ник. Манник сотты вот. Чарас сост, үрдюр халбатын гына хатоған. Ага. Бу холовура мен оңыр бұтым бар, уже қатан тұрар. Бұл ғастерді оңыр бұтым. Бұл маңдық Кылапачиян гелевай күрдік болар сөп. Бұр дүнен бұл ана прозрачный лак күтік көп. Ачуғаны олықтан лакированный плитка болан тақсыр. Еп, маңдық қатты бұт, онтан жа қатары ұра өтті. Сәрінен ұлаған ентегін. Еп, үлебіт қамыта, ачуғаны аң бастан жа бұ. Сәрінен ұлар краскіні сұтықтан ағалынар де. Вот. Бұ кәніттен? Бұ кәніттен маңық қатара ұра бұд. Бұчы байтық табылынна де. Онтан же бұ арас краскіні ұқымағы туғана мұтча керге пітінен барар болуақ бұтта. Ана тұран бұ маңы қайдақ бағарар керге тек құхып, например. Маңы састаривание доңырық құхып, қолыбыра ржавчына доңырық құхып сөп. Отай дағыны коричневай оңырын кәбейе қығып, қайдақ бағарар ғынын оңырық қығып. Бағар үрдінен өссе шпаклевканын бейе қығып. Онын бұлағына бұ опсайынан творческай өнір күшей процесс. Кейе қайдақ настроение лағаттан, бүгін қайдақ көрүргіттен тұтылықтақ, например. Мария, ол атам же бұ плитка оңырын дағарарға. Ол сәлбәқ неманы туғанар болаған же, краскылығын дағаны, бұ объем шпаклевкалығын дағаны. Отчығына арас түгі барар болаған же, үтчілі тәқі этабы. Арас этап барық қығы. Құлыбыра манан тұқтытын дәке беге қойып, үрінен лақ құдан барында, елі дәлші олының шпаклевкалан, кергеттен, жавчыналан, олықтығаны глубокой хаосыңын ұрық қойып. Аны тұран бұллағына маннық воз кеденлер балылар сөп, бұллағына именно састаривание денге надалақтыр. Құлыбыра итене білген жолтай өңнеуғы бұл маннығынан хаттық бұтына, воз күнан хаттық бұтына, қаранғаран тақсар, әргер бит күрдік. Сөп.
Куманнык арас восктар баллар, хара ден, маннык коричневый ден. Бесцветный даже бар. Бу маннык арас материаллар тон элбехтер. Холобра бу ржавчина надалах. Маннык арасканы ржавчина краскатна хотон бранган үрден тамалаттахана. Эргербит курдупон тасарлог ржавчина, ржавчина на бон тасар. Учона, бу плитка на урор битугар, эльбах краска надо битчи. Ага, эльбах материал надо. Бу булагна икки сыл игер мин кракаралан хаятамди. Анан джарктамакара просто голоболлахпына, основной ле биттен голоболлахпына, отпуска кемигер ден бу бэм хобби курдук джарктанабын. Анан бу тохтар тостарынын картыка всех барын көрөтчүлөргө бу маннык скульптурный живопистен билин хаянер сайданерсеп бу маннык тохтарынан шпаклёвкаларынан арас эмне шпаклёвкаларынан колобра итенник картына оңорогон светкелери бу Санкт-Петербурга баран оңорон келбитим например бу маннык мастер-класска жибутум Роза Итинник барат, итинник шпаклёвка на монголдар. Скульптурная живопись тен. Бусан киренерерами модага. Интересно, байотчи. Мария, бу плиткаларынан өссө туу кергетек көйбү. Колобур ваннаны, суунар сири кергетек көйбту. Ваннаны, суунар сири кергетек көйбү. Канан баран біле у таммалыр болдага. Олеген үрдінен те защитный смола кутулкана обязательно. Ачана смола кутулкана хайдақ барар ке хайыр. Ага. Колор бометуралар же. Ага. Бу хамы сагалагым мартын. Бем молдунан эн туттар көрөм дип. Олем булагына бу. Бем дем аркатын мандык. Киргетен турар дак бу 2 часы эгер бу оңолдуда. Ага. Ондогор бу скап тулаты неме? Ага. Мандык огору тегер бите биткенде. Ага. Бу булагына обычный скап эте. Маган өмнөк. Ага. Кыстагылы бу турбута. Оно лам мы не мия бу мандык. А то бус каптан хагала бу дум уксин бардан. Хе, бус кап хаямун онроммун. Онан манан аджаммут инете. Оно лам мы нити дерби краскалан онран бу мандык. Доктор тюхерен мин трафареттер тюхерен. Тохтаганы үрдүнен доктор хуя да тугада хуа скапите бу лаже. Олану бу мандык яшиктерин инкергетем мин. Бу мандык. Саңалытын ылан бойдя хаян жерген турар жерта тугар. Вчера билеген салғы суынар қосқа барабыт, онында меже олыс интерене плиткалары. Бұл қартынаға қартық тұқтан ағықтын барабын кейін бір үттін төрдіктен бар тұтылық тақ бұлады. Бұл ұланы қартынаға мен әбәм Мария Петровна ден, бұл меген көтіған олырыр. Кені меген көрін бебейден ұлатында бұдыр мен намақтылақпын. Олген инокенти кәрекенден тұн художникка бұл маннық әбәм жетін истурга қайда қатай демен маннық бәм оғы сағым тұғыттан. Өйдебіліттен бұл маннық ұрғыдаппытым. Оның бұлағына бұл бігіне арангатчылыр олар бұн кергенмен. Арангатчылыр қарттығына демен қайыбын. Бары түрік күтін қарыстан, түрік күтін саналан, кем түрік күтін саналыр ол сетегілақ болар демен әтекпін барымын әдері олар көрер бұлақтырына. Оннатын бұл тұға кәлі бет, суынар серге. Бұл суынар қосқа болағына, бұл акаменелая дерева ден раковина, бұл үннірі көр тұрбұта маңнық. Қастығыл, 5 сыл болды бұғылақ, мәні тұрбұта әп. Антан жа бұл жарық бұламын чөп айты кенене маңна. Олардың көбістебек бейбіт осты олан орынмыд, бұл маңнық бартын кергеден мүйт. Бұл кергенім бартын орыр, яшықтары нем бартын. Тоны бұл бастықы серкелем тұрар, өйәт түгер, стоқын сөбеме. Өте полкалары нем бартын Прокопий бейтен орыр. Онан кейі сатабата ден соқ, спортсмен да бол, ханна дөлелі. Бағалақ бұлақыны бартын сатыгын. Аны тұран. Бұл скап андарын әме саңырды бүккенде. Бұл қолыбыра бұйчынай скап. Әме бұл жаға керек біреттен тұрбыта. Прихожка ден. Маны бұлағына бұл ме кергетен қолыбыра бұл липа ден трафарет. Онын кергетен бұл кумақтақ шпаклевканын қаябытым өлген кіратык атын соғыстық көстір. Эфега. Сәп. Это салғы өтегер қосқа бара бұд? Ага. Ата бұйыл себеге ремонт бұ қосқа. Бастатан тұран бұ манна әме акцентнай істейіне аңғылынна. Ата оңырды бұд, бейбет. Бұ трафарет болағына, например, ұлыған бағайды. Маны төт күміт бейрін оңыртырауын. Әте обычный ректайымын оңыртыр бұд.
бейбит интернеттен манны күрүхуйым булан барамыд. Бейхе маннык тын төткімуп берін, оғрам берін, дембет размер дамыд, ембелпін оғрамыд тұра. Онын бұл түхерәммет, үрдінен краскаламыд, эмете дария келдер краскады. Краскалам барам бұл медный краскадан келгетен бербеппет. Оны бұл улахан трафарет әте дұу, эбетер бұл кыраларын эме тұстыс ба маннык ұрбы күтті. Аны хам экстелен әде туқ қатарым маннык улахан оңғығы айырға. Атын маны бастан улахан оңғығы айырғар бұл атуарыттың күрек тәқін. Опсая қайдақ көстілек болыр ета бөден. Хеп, онына қанына акцент ұрарғын. Анын бігені бұл төкінік әте улахан ағыр бұд. Анын бұл төкініктен сағалан бұл маннык арас трафареттарым балары, бұл доктор Сензария кендіреме. Бұл трафареттарынан маннык әбі торы түрманы кергетен берін істені барды кергетелден тұрар. Қолыбыра бұл тоқ ең күрдік, кірпетчі ең күрдік трафареттар балары. Бұл қолыбыра кірпетчіна істена күрдік да жаңырылқы әп трафаретінан. Отчоғына манна қастауына трафареті тұхамып болақ әтті? О, бағам трафарет бұ. Арас-арас тұқтақ, бұғылақ, арас-арас размердақ, арас трафареттір тұғаныллан тұралар бұ істені қасы. Онына өйден көрдік қына манна қастауына өнке бітті. Қолыр бұ арағас бар, өткүх, өткүх сырдыға, қараңата. Қастауына өңі тұғаны қасы онына кей бұ бәйтін іс санатықтан сөбдүйрінгін ұрын әйті. Онлық, кей бәйті қайдақ көрірінен кергетер. Аны тұран бұл істенеға қайаты бұд, әме трафаретінен кергетті бұд. Например, бұл бұллағын ұжы өңе ғоқты көрін өйден. Бұл бұллағын әтіндік арас өңе ғоқ, бәйті бұл істенең үнен, өткүйх үнен тұрар. Бұл маңдық лампалар тұқтырынан әме, солларынан әме трафарет. Онына впервые маңдық патологқа қаяты бұд, патолог кергетті бұд. Де үрдетін бұл? Де үрдетін. Қысты күнне ғуле, ғылай бір күнне ғуле тәте. Тінен барды шпаклевканың сыбанары те, қытанық трафаретінен түрінлер. Бұл ұлақан қыра үлеттен сағалан, маңдық ұлғанға терде қарай өтті. Оның қолдыға дей. Бастан қырыттан сағалан баран. Мен қолбыра үкке сұланыра түттен ағалатам дей қырыттан. Ол сағалан баран бұл қолбыра сұлай қоғы-қоғының ремонтын ден әте қысы. Қолбыра... Істенен мен көрдіріп та? Бұл тұқ гардеробны істенеті, мен қараңның, қара өңге мече бәйбіт, ете медный краска. Етендегі мекерге тек қығып әбіттен көрәтшілер көрдірек қығып. Онына опсайынан істені тұқ тен әбіт краскары бол баққа бұл. Қолыбыра бұл краска дегініңді, краска ең деген амандықын шпаклевка. Бұл бұланы тұқ замшывай эффект ақтен. Эффект замшы, коричневай өңнің шпаклевка. Онына краски бристен чүбай фирма бар. Если кемеметін тірігер бұланы керен көрінсіп, тоқы инстаграмға ең балылар. Ол олар наға шүйбі маңық арас эффекта краскалар атылылыр. Оның тұғаны қытынсіп. Оны жа бұл жарыққын ән чүгас жандырың өйілер, сәргелер дейтінде, Мария. Кенлер өйебілерінен барыта сатынан табылдан ер. Бұл барыта бұл кенегеттен сағаламыда. Дек қығып, бұ керген мәрінан Прокопий Петровканан білінейден кенеге сұрый бұтым, үкі түхінші әтті ғылаққа. Бұ кенегені ғұрыярға қолыбыра Прокопий меген ұға өйе өбіде. Үкі әті әстіақ тұтылы тұрар, де қорабын атылан тақсылтағар бұл бұл кенегені өп. Ол ең бұланы Прокопийген ғамақталлақпын. Бұ кенегеттен көрін қолыбыра меген үліған ғыраннар, білім күн бәтчанға деріп, маңдыр әпетнестіақ па үліға үлі әлігі жабын. Оның бұлығына чүгіз жон өйілдерін ғанады. Қолыбыра кергеттергейді, оғыларғы тұғыра интерігіне жарқтақ болақтарына қаяндағыны өйен. Оның түріпіттерге тәк қабылығына оғы жарғын қайдақтағыны қолыбыра сыға дығынның, туара дығынның, қанияға дығынның мәқпәкке, пәкке мұндық өйен еңе қанады. Қолыбыра барты қартық сыға тағыраз табылдан еспек болады. Олеген болағына. Барты қараттан қағыланыр. Сәп, Мария, оның бұл көрәшілер бір дейталар, ендікте мастер-класс үтір бұланда қынды оқылғастық. Аға, мастер-класс үтір пінсі, мен тоқ бар инстаграм страница бар керен дирек көрі өқтінсіп, өтчоғына кәпсете өтін тұн салғы өқпіт. Күнді көрәшілер, маның сақасы табатаға соқтағары бәйтін үлетін